Tassa inuuninni sivitsortumi misilittakkakka eqqarsaatigissagaanni isumaqarpunga misilittagalaalikasiullunga. Tassa piniarnikkut, aalisarnikkut aammalu kattuffilerinikkut kiisalu politikkikkut sulinermi. Taakkua misilittagaqarfigivakka, ilaatigut aamma nammineq uanga ilinniarfigeqisannik. Ukiorparujussuit ingerlanneqarneranni annertuumik taamatortariaqarpoq. Tassa piniartukkormiuni uanga perorpunga. Meeraavunga piniartuinnarnik nuutissarsiorfiusumi nunaqarfimmi. Taakkua piniartutsialassuupput, taama oqaatigisariaqarpoq. Aamma taamanikkut piniagassat pisarineqarsimasut allattorneqartaqartarmata ataataga tassaasarpoq sinerissami Kujallermi. Puisini amerlanerpaani ukiumi pisaqartarsimasoq. Taamaattumik uani tunniussaa annertupput. Taamaalillunilu uanga aamma inuuninni immaqa atorfissaqartitannik pissarsiffigivakka. Suli meeraallunga ilami qulingiluanik ukioqaannarlunga ataatama piniarnermik taama oqartariaqarpoq, ilinniartillunga aallartippaanga, piniagassat sila ima ippat, piniagassat imaassapput. Sarfaq ima ippat, piniagassat uaniissapput. Soorlu tamakkuninnga, Naleqqap tamakku eqqarsaatigalugit. Taamaattumik maani uanga nammineerlunga piniagassanik tamakkuninnga piniarsinnaalerama. Tamakku najoqqutaqasartorujussuuakka. Sila qanoq ippat, sumi ulluni kingullerni anorlersimappat, sarfarinneq qanoq ippat, taava tassunga aallassuunga. Tamakkua tassa kingornuppakka piniartutoqarsuit, qanga namminneq atorluagaa malilluagaallu. Aamma oqartariaqarpunga siunissami atorfissaqartinneqarpata tassa ingerlateqitassaagaluarput tamakku. Ilaana tassa piniartut aammalu piniartut ilaqutaat ilitsoqqussakka imaapput piniagassaq asuli toqunnavianngilaat. Piniartoq, piniartuittut anersaalik. Piniagassamik asuli toqutsiniarnavianngilaq. Piniagassaq atorfissaqartikkunikku aatsaat toqunniartarpaat. Aammalu nalinginnarsuaq soorlu asuli piniarnianngisaannarput. Soorlu massakkut takugaanni puisi puippat angallatit taava sukkasoorsuarmik aallarsarpallattarput. Tamakku piniartut atortorinngilai. Piniarnermik anersaaqanngitsut inuit tassa uanga taama oqartarpunga. Anersaamik amigaatillit taama piniariaaseqarput. Taamanikkut piniagassat peqqissaarulluinnaqqeqqissaartarpaat. Piniagassaq aamma tusartarpugut massakkut sumi tamaani aajukuguutut toqoraannakkat. Aamma takusarpagut puisit asiusut. Tamakkua piniartutut anersaallit nuannarinngitsorujussuuaat pissutsit taamaattoq. Aammalu aavarfiup nalaani ilaatigut qimagaannakkat ilaat piiginnarlugit. Tamakku piniartut taama pissuseqanngillat. Piniartup pissarsiani tamaat angerlaanniartarpaa tamarmik atorfissaqarmat. Aammalu ilaqutaasut, aamma nunaqqataasut, aamma tamanna tamarmik malinniartarpaat. Piniartut kigutai tamarmik atorfissaqarmata aamma pingaartumik nuliaasut aamma taama isumaginninniartarput. Allaallumi meeqqat. Taamanikkut meeraanitsinni oqartariaqarpunga piliassat uagut nammineq isumagisarpagut. Nammineq panertiterlugit, sunannguaq tamaat taamanikkut allaat kanassunut puisit inaluannguit, sunnguit, puannguit tamarmik tamarmik panertiterneqartarput. Taamanikkummi qerititsiveqanngimmat toqqorsiussaqanngimmata silap panertulinera kisimi annermik isumallugu taasarmat. Tassa sunannguaq tamaat panertertarpaat taamanikkut. Igittaqanngisaannarput. Immaqa sungaa annermik kisiat puisit eqqarsaatigalugu igittarpaat. Tassa taamanikkut taama peqqissaarussinneqartigivoq. Tassa ileqqut annertunerusumik tamakku ileqquit ilaanni politikkimik annerusumik eqqartorneqarneq ajorput. Kisianni inuit namminneq kulturiminni tamanna ingerlattarpaat. Aammalu isumaqarpunga amerlasoorparujussuit kingulissaminnut pissutsit taamaattut maligassiuinermikkut takkorliuttaraat. Kisianni ukiuni kingullerni pissutsit allanngoramik. Piniartuuneq nukillaraartorujorujussuugami. Oqartariaqarpunga maani nunap qeqqani allaat malunnarunnaangajalluni. Isorliunerusuni suli atuukkaluarpoq. Tamatuma aamma kingunerigamiuk piniartut anersaavatit tammariartornera. Taamaalilluni pissutsit qanga atuuttut massakkut malinneerulluinnarput. Allaat takusarpunga puisit maaniinnarmik asiusut. Ukuugut niisakkamik ilanngarsivigilaaginnariarlugu sinnera igiinnarpaa. Soorlu tamakku nuanninngillat piniartut anersaaqarluni pissutsit atuuttut. Uagut nalitsinni aamma pinialeruttoratta killissaa sianagalugu piniartarpugut. Una atorfissaqarpa? Atorfissaqartinneqarpat aatsaat toqussavarput. Kisianni atorfissaqartinngikkutsigu tassa uumaniarlugu. Suli ilaqutaanut uanga maannamut atorpara, angalaartillunga puisinnguaq qanorluunniit nujuitsigigaluarpat toqunnavianngilara atorfissaqartinngikkukku ulluni qaninnerpaani. Tassa ilaanni malugisarpara assigiinngitsunik oqaluttuarii imaluunniit allagaqaruma. Ilaanni pingaartumik inuusunnerusut immaqa uppererpianngitsut soorlu ittartut. Soorlu ilaanni assortorsinnaasaraat. Taanna tupigineq ajorpara. Inuttut annertuumik misilittagaqarsimagaanni taavalu ukiorpassuarni suliassat aallussimagaanni. Taava piviusut qamunga toqqortikkit ilaanni annertoorujussuanngorsinnaasarami, allaat ilaanni immaqa uppernassusaat, naak piviusuugaluarlutik immaqa innarlersinnaasarlutik. Taamaattumik inuusuttut misilittakkamikkut suli annikitsuinnarmik misilittagaqartut. Tamakku piviusut oqaatsit ilaanni uppererpiarnigilluunniit ilaatigut immaqa ilaanni assortorsinnaasaraat malunnartarami. Tassa tassannga aallaaveqarpoq. Soorunalimi asuli pinnguarlunga oqaluttuarnavianngilanga, kisianni tassa piviusut misigisimasakka taakkua oqaluttuarusuttarpakka. Tassa assersuutigisinnaavara imaattoq. Massakkut assersuutigiinnavillugu immaqa sakkortuallaaraluarpoq namminiilivinnissaq. Namminiilivinnissaq massakkut inuusuttorpassuit piumavaat, taama inuusuttuinnaanngitsut. Kisianni uanga uatsilaarallarpunga pissutsit ilisimasakka aallaavigalugit. Siullermik nunarput angisoorujorujussuuvoq, inuit ikittunnguuvugut. Taava tamakkiisumik naalagaaffinngussagutta, tamakkiisumik akisussaaffiit, taamaalilluni tamaasa tigunissaannut uanga isumaqarama nukissaqanngikkallartugut. Tassa taanna uatsiarallarnerma uanga politikkimi nammineq qamani ilunni taanna oqaatigerusuppara. Illersorpara soorunami nunatta namminiilivinnissaa aamma naalagaaffinngornissaa, kisianni piareerutta taamaaliorumaarpugut. Naamik, namminiilivissagutta soorunami nunap nammineq inuni tamakkiisumik isumalluutigalugit ingerlaniassaguni suut tamaasa ila piviusunngortinniagassarai. Piniartutut niuertussarsiorneq eqqarsaatigissagaanni taanna qanganut sanilliullugu suunngitsuarannguanngorpoq. Piniagassat taakkorsuugaluarput, taakku najoraluarpaatigut, kisianni nammineq nunap inui eqqarsaatigissagaanni taakku taakkuninnga atuinerat appariartorami ukiuni kingullerni. Tamatumunnga pissutaavoq nerisassatut ineriikkat immaqa Europaminngaanniit allaninngaanniillu ajornannginniarsuarmik maannakkut pisinnaaleratsigit. Tassa tamakkua pisooqataallutik nammineq uagut nunatta tunniussinnaasai taakkuninnga atuinerput naak inuttusiartorujuugaluaq nunarput. Taamaalilluni annertoorujussuartut oqaatigineqarsinnaanngilaq. Soorunami namminiilivinnermi politikki taanna aalajangiisuujumaarpoq. Qanoq isioriaasatsinnik taanna aallaavigissagaanni isumaqarpunga pinngitsoorneqarsinnaanngitsoq. Tassa Pinngortitaleriffik nunatsinni aamma pigineqartussatut isummiunneqarmat tapersersornikuuara taamani Inatsisartuni. Kisianni oqartariaqarpunga pakatsikkuulaarpunga atuutilerneratigut imaakkamiaa siulleq pinngortitaleriffeqanngikkallaratta, Danmarkip nammineq naalagaaffiata aqutsinermi iluani pinngortitami inuit suliallit biologit arlaqanngitsunnguit maani sulisittarpai. Taakkua taamanikkut tupinnartumik piniartunik aalisartunillu aamma suleqateqarput. Paasisassatik annerusumik paaserusuttut taakkununnga paasiniartarpaat. Kisianni nammineq uagut pinngortitaleriffeqaleratta pissutsit allanngoramik, allanngorujussuaramik. Imaaleramik nammineq pinngortitaleriffimmi inuit biologit sulisut taakkulu atorfilittaat. Tassaaleramik nammineq ilinniakkatik, ilinniakkatik aallaavigalugit sulerusuttut. Taavalu sullitassaat ukua aalisartut piniartullu tassaallutik inuit misilittagartuut misilittakkatillu aallaavigalugit aamma oqarusuttut. Taamaalilluni taakkua akornanni pissutsit allaaneruleramik namminersornerulernermut kingornatigut. Akerleriittorujussuanngorlutik biologit annikitsumik immap ilaani misissuigaangamik. Taava nunatsinni immami angisoorujussuarmi nalileriartaramik eqqoriaatinik pissutsit piviusut aallaaviginerat, kisianni aalisartutoqarsuit piniartutoqqallu tamakku ilisimasatik aamma ukiut tamaasa uumasunik malinnaanermikkut qamunga pulatissimasatik taakku aallaavigalugit siunnersuuteqariartaraluarput kisianni taakkua tassa annerusumik ukiut kingullerni tusaalaalerneqarnerat eqqarsaatigissakkaanni annerusumik sunniuteqarneq ajorpoq. Tassa taanna ajornartorsiutigaarput biologit piniartut aalisartullu akornanni. Tassa Pinngortitaleriffik ugguuna iluaqusiivoq soorunami aamma avataaninngaanniit nunarput aamma arserneqartorujussuuvoq. Taakkua maani ilisimalikkatik pissutigalugit oqariartorsinnaasarput. Kisianni pitsaanerpaassagaluarpoq apeqqutit suunersut aallaavigalugit inunnit misigittagalinnik paasiniaqqaartartuugunik. Taava taakku peqatigalugit taava avammut nalunaaruteqartassagaluarput taamaaliornermikkullu piviusuunerusoq aamma ingerlattassagaluarlugu kisianni amerlavallaatigut namminneq isummatik kisiisa aallaavigalugit avammut saqqummiussarput. Iluaqutiginera killeqarpoq taanna miserratissaanngilaq annertunerujorujussuarmik nunarput iluaqusersinnaagaluarpaat siaangasumik suleriaaseqarlutik sulisuugunik. Tassa taamanikkut uanga tapersersornikuuara Pinngortitaleriffik oqarnittut pissutigalugu nuna namminiileriartortoq. Aamma siunissami immaqa namminiilivikkumaartussaq. Sanioqqunneqarsinnaanngitsumik tamakkua pisussaaffii aamma eqqarsaatigalugit pigisussaammagu. Soorunami pinngortitarsuaq uatsinnut aamma annertuumik pingaaruteqarmat. Aamma uagut soorlu piniartut aalisartullu kisitta pinnata tassami uagut taakkuugatta pisortatigoortumik annerusumik oqaluinnartut tunngavissanillu tunioraagaluarpata taakkua atorneqarpiassanatik. Taava pinngortitaleriffeqalerutta taanna aqqutigalugu silarsuarmi aamma siaruarterisinnaagatta pissutsit nunatsinni oqaluttuaralugit. Kisianni tassa tassani suleqatigiinnerunissaq piniartut aalisartut biologillu akornanni pinngitsoorneqarsinnaanngilaq aamma atulertariaqarpoq siunissami. Tassa Nuup eqqaa silaannaap allanngoriartornerata sunniineratigut Nuup eqqaani, tassami taanna najornerpaagatsigu ilisimanerpaavarput kisianni aamma pinngortitaq eqqarsaatigissagaanni tamaat aamma allanik pissutsit paasisaqarfiginikuugaluarpagut kisianni Nuup eqqaa eqqarsaatigalugu uumassusillit allanngorput. Uumassusillit eqqarsaatigissagaanni aalisakkat taakkua piujuaannarput kisianni allanik immaqa kiannerusup uumasui aamma takkupput maanga imartatsinnut. Ukua uumasutoqqagut, saarulliit, qalerallit, suluppaakkat allat eqqarsaatigalugit. Taakkua aamma maaniiginnaraluarput kisianni uukkat takussaannginnerulerput immaqa avannarparnerusimapput taakkua aalisakkat nillertut immaqa aalisagarigamigit. Arferit puisillu timmissallu eqqarsaatigigaanni timmissat maani nalinginnermi imanaqqani nerisuusut taakkua allannguutaanni malugisaqanngilagut. Kisianni timmissat ikerinnersiortunik puisikkutullu nerisallit. Taakkua avammut anillapput. Nunap akornanni akutusoorujorujussuanngorput. Taavalu avataani samani najugaq annertunerusumik arferillu najugaqalerlutik. Tassa taakkununnga isumaqarpunga pissutaasoq. Immaqa kissarnerusoq uumasuarai aalisagaaqqat. Immaqa maani siuarnitigut piginngisaraluagut immaqa kissarnerulernermigut nassataralugu maani tikiuttut. Taakkua immaqa nererusunnerusimavai. Taamaalilluta tasamani avataani taakkuninnga nerinerulernertut pissutigalugu maani nunap akornanni tammarnerupput. Taava aamma silaannaap nammineq immaqa kissarnerulernerata silaannaq sunnaramiuk. Silaannaq isuutannerulerpoq immaqa kiannerusutut oqaatigineqarsinnaanngikkaluarluni taava taassuma sermersuaq aakkiartuaartileramiuk sermit. Maani Nuup eqqaani pingaartumik kujataatungaani maani sermit qanga imaannak ataannaraluartut massakkut nungunnikuupput sermiaqqat. Taamaalillunilu aamma sermit iigaasut aamma tassuuna kalluarneqarput. Qanga Nuup kangerluanitta pikani sermit iigaasut marluusut. Iigaalluartarallarmata Nuummiutoqqat pingaartumik nalunngilaat anillakkaangata sikkut ilaanni Nuup imaarutivillugit eqqaa anillattarput. Massakkut tamakkua takussaajunnaarput annikitsuaqqamik Nuup eqqaa Ilulissertalerpoq mikisuaqqanik. Taamaalilluni aamma tassuuna malunniuppoq, sermersuup naqillunnera qanoq nakkaannermut annertutigisumik sunniuttoq. Aappi, kuuit kuuttusinerupput. Tassa sermip aakkiartornera sakkortuneruleramik kuuit kuuttusinerupput. Maani qaloqarfinniluunniit qanga kuuit naloraaginnarlutik ikaartakkagut massakkut sapilernikuuagut sakkortusingaarmata. Tassa malunnarpoq kuuit kuunnerujussuanngorput. Aalisarnikkut immaqa allanngornera imannarujussuaq sunniuteqanngilaq. Aalisagarpassuit ilaatigut oqarnittut piginngisaralugu allaat takkupput kisianni suli nioqqutissiaarineqarnatik. Taamaattumik aalisarneq eqqarsaatigalugu silaannaap allanngornera uanga ajornartorsiutinik nassataqartutut malugisinnaanngilara. Kisianni piniagassat puallit taakkua allanngorput. Pingaartumik timmissat eqqarsaatigaanni appat taakkua nunap akornanniippiarunnaarput, avataaniiginnalerput aamma puisit. Arfiaqqallu makkua mikinerit soorlu niisakkut tassa tamaanga avammut anillapput. Qangarnik nunap akornanniit ikilisorujorujussuupput. Tassa piniarneruna peqqissaarulluinnarlugu ingerlatassaq. Aamma nalunngilara inuusuttoqarpoq, aamma taamaaliorusuttuni. Takusarpakka massakkut inuusuttunnguugaluarlutik aamma taamatut soorlu isumallit. Piniagassat qanoq peqqissaaruttariaqarnerannik ilaatigut eqqarsarnartut. Tassa peqarpoq. Taanna aamma nunatsinni uagut kulturi pigisarput. Ilaatigut qamani aamma pulatissimasarput. Suli ilaatigut soorunami annikilligaluaqaluni kisianni suli peqarpoq. Inuusuttunik taamaattunik. Uanga taamaattunik takugaangama nuannaartarpunga. Aamma oqaloqatigerusuttarpakka ilaatigullu siunnersumisaarlugit oqaluttuuttarlugit. Soorlu maani Nuummi takuguma taamaattumik. Inuusuttumik pinialerisumik. Piniartutullu nuunissarsiorusuttumik. Oqaluttuuttarpara sila imaikkaangat. Taava imaikkaangat. Uangakkaruit taava piniagassat tassani naammattoornerussavatit. Aammalu arlaannik ingerlaguit tassani ima ittoqartarpoq. Soorlu tamakkuninnga oqaluttuuttarpakka imatut piniaruit taava eqqissillutit piniagassat piniarsinnaasagut. Kisianni ullumikkut Nuup eqqaa angallaterpassuaqalernermik aamma tamakku misigissutsit ingerlatikkusukkaluarlugit suli killeqaleriartorami. Tassa angallatit ima amerlatigileramik peqqissaarutivillugu piniartutut piniarnissaq aamma killeqaleriartorpoq. Inatsisartunut aaruttaagallarama annertoorsuunngikkaluartumik aamma tamanna tikinneqaraangat periarfissaqaraangamalu sapinngisara tamaat iliuuseqarniartarpunga. Assersuutigisinnaavara piniarneq pillugu 1991-imi Ilulissani ataatsimeersuartoqarmat. Taamani akuunissara pingaartissimaqaara. Aamma taamani akuusorujussuuvunga aamma oqaaserpassuit anippakka isummallu. Soorlu taamaattutigut. Aamma Inatsisartuni sulini ataatsimiititaliani soorlu eqqissisimatinnermut ataatsimiititaliap iluani. Tamakkua kalluuanneqaleraangata aamma sorpassuit misilittakkakka aallaavigalugit. Aamma qujanartumik aamma suleqatinnik aamma paasineqartartut. Tamakkua aniatittarpakka. Tamakkunuuna tassa sunniuteqalaartarlunga nalunngilara politikkimi sulininni. Tassa politikkimi inuutissarsiutinik tunngatillugu soorunami aamma ilaatigut taamanikkut Ivertiut uigalu ingerlagallarmat. Aamma tassani ilaasortaanikuugama, aamma tassa assorujussuaq tassani suliaqartarpugut. Ilaatigut oqartariaqarpoq immaqa suliat ilungersunartut, aamma tassani ilanngullutik suliassaasaramik. Soorlu inuutissarsiummik ingerlanersiorsimagaanni arlaannik patsiseqarluni. Patsiseqarluni ajornartorsiutinik immaqa sivisuumik maskiinaajaqqanikkut. Imaluunniit aalisarnermut ajornartorsiutinik allanik sivisuumik atortariaqakkat. Aamma tassani sunniuttarami inuutissarsiummut. Taava tamakkua qanoq ilillugu qaangeriarneqarsinnaaneri. Aammalu qanoq ilillugu inuttaanut oqimaappallaanngitsumik ukiuni tulliuttuni atuaqartitsisinnaaneri eqqarsaatigalugu tamakkununnga sapinngisara tamaat sunniuteqarniartarpunga. Aammalu qujanartumik paasinnittoqartarpoq suleqatinnik. Taamaalillungalu aamma immaqa sineriassuartut taama ataatsimik isigalugu tassuuna aamma sunniuteqalaartarnikuuvunga taamanikkut Inatsisartuni ilaasortaaninni. Soorunami assigiinngitsorpassuartigut periarfissaqartarpugut tamakkua tikinneqaraangata aamma oqallinnarni. Naak toqqaannartumik inerniliisinnaassutaasinnaasumik immaqa tunniussaqanngikkaluarumaluunniit taamaattoq suleqatit aammalu Inatsisartuni suleqatit tamakkua isummanik tuniorarneratigut aamma taakku aqqutigalugu aamma sunniutit periarfissanik assigiinngitsunik aamma kinguneqartitsisartut taama malugisarpakka. Nunat allamiut nunatsinni piniartut piniagaannut naalagaaniarpallaarpat? Aap, taanna aappimik akerusuppara, tassa naalagaaniarpallaaqaat. Nunamik allamiut uanga aamma angalasaqigama taamani nunamik allanut piniagassat aalisakkallu pillugit. Oqartariaqarpunga sianigisaqarpianngivillutik nunatsinni pissutsit, ilami sianigisaqanngivillutik. Immaqa tusatsiakkatik aallaavigalugu ilaatigut sakkortoorujorujussuarmik nunamik allamiut qisuariaateqartarput. Maannamut suli taanna ingerlavoq. Nunarput una nunanut allanut sanilliullugu Immaqa uumassuit makku pingaartumik puallit arferit allallu eqqarsaatigissagaanni aamma amerlasoorpassuarnik uumasulik. Immaqa inuiaat ataatsimut ikittunnguugata ukiumut pisariaqartut taakku amerlasuunngalugit tamakkuna isaanni isigalugit nammineq toqoraanni atortorinnginnamikku. Nalitoorujorujussuartut isigilertoortaramik. Taamaalilluni pinngortitarsuarmi atuinerlutut allaat isigineqalertarluta. Tamakkua malunnartaqaat avataani angalalluni ataatsimeeqatigiinninni. Aammalu massakkut allaat tusagassiuutigut tusartuaannarparput. Tamakkua sinniisaat maani nunatsinni qanoq sakkortutigisoq. Aammalu qanoq politikkikkut biologiniillu tusaaniarneqartigisartoq. Tassa imaappoq pissutsit piviusut ilisimanngikkaluarlugit. Taamaattoq arlatigut tusatsiakkat aallaavigalugit sakkortoorujorujussuarmik iliuuseqartarput aamma nukerujorujussuaq tupinnartumik uatsinnut atortarpaat. Nunatsinniuna piniagassat ilisimassagaanni piffinni assigiinngitsuni pissutsit assigiinngillat aamma. Avannaamiortagut tamakkuninnga misilittagartoorsuit aperineqanngisaannarput assersuutigalugu qilalukkat qanoq isiartorpat. Qanoq amerlassusit isikkoqarpat aperineqanngisaannarput. Taamaallaat biologit ukiorparujussuit qaangiunneranni misissuitsiarnermik nalilersuinerat taakkua tigoqqaavigisarpaat avataaninngaanniit pinngortami illersuiniaat. Taannalu piviusuuneq ajorpoq. Piviusoq pinnagu oqaluttuat assigiinngitsut tusatsiakkat aallaavigalugit suleriaasillit nunatsinnut sakkortoorujussuarmik pingaartumik piniartut eqqarsaatigalugit naqisimannipput. Taama oqartariaqarpoq, naqisimanneqaat. Tassa soorunami oqareernittut pingaartumik kattuffimmik suligallarama aamma Inatsisartuni sulinermi nalaani nunatta avataanut angalanerpassuit pisarput. Suliartorluni. Soorunami ilaqutannguakka tassani namminneq maanga qimatakka maqaasinermut aamma pingaartumik meeqqakka. Aamma uanga nammineq maqaasigisarpakka pingaartumik angalanerit sivitsuleraangat. Kisianni suliassat tiguartilluni suliarigaanni. Tassa taakkua aallukkaanni ilaatigut immaqa annertunerusumik maqaasinissagaluaq taakkunannga ikkanerulertarput. Kisianni inuutissarsiut uanga tunngaviusumik inuutissarsiutiga imaani aalasarneq piniarnerlu. Taanna taamatut suliaqarnikkut kattuffilerininni aammalu politikkimi suliaqarninni oqartariaqarpunga inuuniarneq eqqarsaatigissagaanni uani annaasaq angeqaaq. Tassa imaappoq inuutissarsiutiga allaat naggataani ingerlassinnaajunnaarnikuuara suliassakka ima annertutigimmata periarfissaarullunga tassunga ingerlannissaanut. Massakkut utoqqalininni pissutsit annaasarpassuarisimasorisannut eqqarsaatigileraangakkit ilaanni nuannaarunnaartarpunga. Ilaanni imminut navigilaartarpunga sooruna tamakkununnga pulasimasunga. Uffa aajuna immaqa inuutissarsiutiga aallulluaannarukku, ingerlalluaannarukku. Taava massakkut immaqa atukkagut soorlu aningaasarsiorneq eqqarsaatigalugu immaqa pitsaanerusumisimasinnaagaluarpugut. Tassuuna oqaatigerusuppara piviusut nunatsinni uumassusillit eqqarsaatigigaanni nunatsinni inupparujussuaqarmat taakkununnga annertuumik misilittagalinnik aamma ilisimasalinnik. Taakkua amigaatigilaartarpakka nipaappallaarneri tassani uanga isumaqarpunga nipaappallaartut. Pissutsit uatsinnut atugassarutitaasut pitsaanerulersinniaraanni taava nipaarsaarpallaarnata aammalu pigisaqaraluarluta qamani toqqortuinnarnagit. Taamaattoq inuiaqatigiinnut oqaatiginiartigit. Pissutsit piviusut pisortaninngaanniit ima ingerlanneqarnerat amigarpoq, pitsaanerulertariaqarpoq. Taama nunarput piitsuutiginngilaq aamma uumasut uumassusillit eqqarsaatigalugit. Taava atorneqarnerat annertusigaluarpalluunniit suli oqarsinnaanngilagut amigarpallaalerput. Taamaammat assersuutigiinnarsinnaavara qilalukkat naatsorsuutigigaanni uanga ukiuni 18-ini toqqaannavissumik qilalukkanik piniarpunga. Tassanilu 500, nammineq uanga pisakka kisiisa aallaavigalugu 500 sinnerlugit pisarinikuuakka qilalukkat. Ukiuni taakkunani qilalukkat ikiliartornerat maluginngilara. Taamaattumik ukiuni kingullerni biologit namminneq akuliunnermik aamma taakkuninnga kisitsisitalersorlugit taaguisarnerat uanga apersuusartuartarakku. Kisianni ilisimannittoqarpoq, qanga ima ipput, qanga massakkut ima ipput, tamakkuninnga. Taakkua aamma toqqorsimaannarnagit aamma nillikartariaqarput oqarlutillu pissutsit piviusut imaapput aamma eqqoriaat imai taava paasineqaleriartussooq. Tassa nunatsinni uumassusillit tamakkua pigisagut ilumut ikiliartorpat imaluunniit taamaaginnarpat imaluunniit amerliartorpat. Taanna uppernarsilluni siunissami kalaallit pigilertariaqarpaat, aamma paasisariaqarpaat.